Atmaten tiyessetmatin, azul fell-awen, sslam n Sidi Ṛebbi ad yili yid-wen, ad yili fell-awen, u ad yili ɣef twaculin-nwen akk. Donc, am akken nennum, si yal tadwilt, mkul yal tadwilt, ad nemlal, neɣ anda ad nemlal akkagi, nessaram akkenni Ṛṛuḥ n Ṛebbi yellan di mkul amkan, Ṛṛuḥ n tezmert n Sidi Ṛebbi, ad yeldi ixemmimen-nneɣ, tamusni-nneɣ, u ad yennal ulawen-nneɣ, ad yedhen imawen-nneɣ, u ad yeṣfu imeẓẓaɣen-nneɣ, u ad yesseqdes allen-nneɣ i lmend lɛaḍima n yisem-ines. Ma yella ddreɣ, ddreɣ i Lmasiḥ, ma mmuteɣ, mmuteɣ i Lmasiḥ, i d-yenna imceggeɛ Bulus. Awufan ad nili akk d wid icuban Bulus, amek i icuba Lmasiḥ, d netta i ɣ-t-id-yennan, d netta i t-yuran annect-agi. Bon, ass-agi, bɣiɣ ad kemmleɣ la deuxième partie, neɣ tadwilt tis snat, ɣef yiwet i nesɛedda akkenni, nenna-d, ur cfiɣ ara, ur ẓriɣ ara ma yella wid i tt-iwalan, aqerḥan, ad nkemmel ɣef ifelfel aqerḥan-nni, neɣ awal-nni aqerḥan akkenni i d-nenna, tidet-nni yesseqraḥen wala lekdeb-nni i yessefraḥen. Donc, ncerk-d di tegnit-nni i iɛeddan akkenni, nenna-d, ay atmaten, nenna-d, lewqat-agi d ineggura, niweḍ-d akken d-qqaren kra, qqaren-ak d beddu n taggara. Nwala d acu ay iḍerrun, nwala, ama di tmezgidiwin, ama di berra n tmezgidiwin, yeɛni timura ur neqbil ara Lmasiḥ, neɣ ulawen ur neqbil ara Lmasiḥ, amek ay yella imenɣi, amek wa ay ineqq wagi, ad tafeḍ llan ula d atmaten ttemyenɣan, wid d-iffɣen akken qqaren seg yiwet n tɛebbuḍt, ttemyenɣan, tasa d way turew tebḍa. Anda idrimen, lgerrat, ssaɛyan, leḥkem, yessufeɣ leɛqel. Aɛdaw n txelqit yessufeɣ leɛqel. Aɛdaw n txelqit ay yettɛaraḍen par tous les moyens, si mkul ttawil ad yessenger tirwiḥin, axaṭer yeẓra d akken mkul ma yeǧǧ tarwiḥt tranquille, tarwiḥt-nni ad tnadi ɣef lxalq-ines. Donc, d ayagi i d iswi-ines netta. Yenna-ak Lmasiḥ, yenna-ak di Linǧil sɣur Yuḥenna 10, ixef wis 10, taseddart tis 10, yenna-ak, amakar yusa-d i wakken ad yaker. Aqettal yusa-d, d aqettal, d axeddaɛ, d cciṭan, d netta i ixeddmen akk tigad-agi et tout. Donc, d yiwet si licarat, si lewqat-agi ineggura, d iqeddacen n lekdeb. Ass-agi, ad nkemmel kan ɣef teqraḥ-nni, saɛef-iyi ma yella akkagi tufiḍ-d leḥwayeǧ ur k-ɛǧibent ara, neɣ, mais ad k-id-ɛerḍeɣ kemmel arma d taggara. Donc, ma twalaḍ sexṣareɣ, ẓer fell-i. Donc, iqeddacen n lekdeb, nenna-d di tedwilt-nni i iɛeddan, llan wid ay qqaren nekkni d iqeddacen, nitni ur llin ara d iqeddacen. Llan wid, acḥal tikkelt akken i nnan, atnan imasiḥiyen d acu xeddmen, atnan imasiḥiyen, atnan iqeddacen d acu xeddmen, wigad-agi ttakren, wigad-agi skiddiben, wigad-agi zennun, wigad-agi xeddmen lbaṭel et tout. Donc, nenna-d, ayɣer? D acu-t wayagi? Yeɛni, d acu i d ssebba n wayagi? Nenna-d akken i ssebba n wayagi, d wid yennan, nekkni d iqeddacen, nitni ur llin ara d iqeddacen, d wid isbedden iman-nsen ur ten-isbedd ara Ṛebbi, d wid, surtout, surtout, nenna-d di tazwara, ad inger wegdud-iw si lqella n tmusni n wawal-iw, ad snegreɣ agdud-iw axaṭer yugi tamusni n wawal-iw. I d-yenna Sidi Ṛebbi, inek ad inger axaṭer yugi tamusni n wawal-iw. Donc, yugi, axaṭer llan wid ẓran iqeddacen akkagi, llan wid s lqella n tmusni, lameɛna win iruḥen s lqella n tmusni, ur ttagad ara fell-as, axaṭer Ṛebbi ad t-inedder, Ṛebbi ad t-inebbeh. S les messages am igad-agi, s tiɣriwin am tigad-agi. Llan wid yeɛǧeb-asen wayagi, llan wid s ttɛemada xeddmen ayagi, axaṭer yesɛed-iten. Ad tafeḍ, yebɣa ad d-iffeɣ d ṭṭbib di ddunit, ur d-iffiɣ ara, kini ad d-ffɣeɣ d ṭṭbib di tmezgida. Yebɣa ad d-iffeɣ d ccix n lakul, ur d-iffiɣ ara, kini ad sseɣreɣ di tmezgida. Donc, surfet-iyi akkagi ma qessiḥeɣ ciṭṭaḥ, mais amek i d-nenna akkenni, axir tidet qerriḥen waya lekdeb yessefraḥen. Donc, nenna-d, atnah amek llan iqeddacen n lekdeb. Llan iqeddacen-agi n lekdeb. Bulus i tebrat i wat Kurintus, tabrat tis snat i yura Bulus, ixef wis 11. Ddem-d taktabt-ik iqedsen, neɣ taktabt-im iqedsen. Xdem air pause, tzemreḍ ad txedmeḍ, ad tḥebseḍ, ad truḥeḍ ad ddmeḍ taktabt iqedsen, ad d-tuɣaleḍ. C'est très, très important. Lḥaǧa yesɛan azal d ameqqran, ma i d-teṭṭafareḍ akkagi s tektabt iqedsen, axaṭer ad nelmed i wakken kul lḥaǧa ad tt-nmuqel s awal n Ṛebbi, est-ce que d tidet annect-agi neɣ xaṭi? Parce que llan wid ssexdamen tiseddarin akken i sen-yehwa, u ttaddamen des fois tiseddarin, neẓra, teẓram d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, wid yebɣan ad ɣ-d-wten nekkni s imasiḥiyen akkagi, jebbden kan, ddem tewteḍ. Ulac, donc, ddem taktabt-ik iqedsen. Ma akken acu k-yenna Bulus di tebrat tis snat i wat Kurintus, ixef 11, taṣeddart 13. At Kurintus, d timezgida, d agdud yettɛicin s lqewwa n Sidi Ṛebbi, walan lmuɛǧizat, walan lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, d wid yettmeslayen tutlayin ur nettwassen ara, d wid ileḥḥun s tukciwin n Ṛṛuḥ Lqudus, d wid yeɛni, jebbden akken qqaren au fond. Donc, muqel acu sen-yenna Bulus, ini-asen, imdanen-agi neɣ irgazen-agi, d imceggɛen n lekdeb, d les apôtres n lekdeb, d iqeddacen yesseɣlaḍayen, yebɣan ad sɣelḍen. Ttbanen-d akkagi ad tɣileḍ d imceggɛen n Lmasiḥ, lameɛna mačči d imceggɛen n Lmasiḥ. Ayagi ur issewhamay ara. Ayɣer? Axaṭer Cciṭan s yiman-is yettseyyi ad d-iban d lmelk n nnur. Dagi yenna-k Bulus yettseyyi ad d-iban d lmelk n nnur. Ur yezmir ara ad yili d lmelk n nnur. Xaṭer nnur n ddunit-agi d anwa-t? D Yasuɛ Lmasiḥ. Ur tzemreḍ ara ad tɛandeḍ Yasuɛ Lmasiḥ. Tzemreḍ ad tseyyiḍ ad tɛandeḍ. Même iqeddacen-agi, ur zmiren ara ad ɛanden iqeddacen n ṣṣeḥ. Syin, ur zmiren ad ilin d iqeddacen n ṣṣeḥ. Syin ad ɛanden iqeddacen n ṣṣeḥ. Akken i ixeddem Ssid-nsen yellan d Cciṭan, yettseyyi ad iɛand Lmasiḥ, i xeddmen ula d nitni. Mi Bulus yenna-k, ḥadret iman-nwen seg ugad-agi. Yella wanda k-yenna, ffɣet-d akkagi gar-asen. Ǧǧet-ten, tixxret-asen. C'est très, très important. Ad tt-id-nɣer tseddart-agi ar zdat. Donc, nenna-d dakken iqeddacen-agi, llan wid ixeddmen ɛinani, ma ɛla balhumc, ad tafeḍ ṭṭfen timezgidiwin neɣ ṭṭfen tijemmaɛin, zeyyren kulci, ulac, ur ttaǧǧan i uqeddac ad ixdem, ur ttaǧǧan i win ad d-yufrar ad iserreḥ i tukciwin-is, ur ttaǧǧan. Aṭas n leḥwayeǧ i xeddmen. Mais akken d-nenna abrid-nni i iɛeddan, yella yiwen n lemtel yenna-yak, wagi bac kan ad encouragiɣ, atmaten i yeɣlin, i yellan ddaw uzaglu-agi, akked wid yenneɛtaben, ur ttagadet akken k-yenna lemtel-nni, win ijebbden amrar, ixef-is atah ar ɣur-i, ixef atan ar Sidi Ṛebbi. Donc, llan wid ad neqqar bdan d iqeddacen n ṣṣeḥ, d iqeddacen n tidet. Mais ar taggara, jebden. Acu s-yenna Bulus i wat Galaṭya? D anwa akka i ken-iseḥḥren akkagi? Ɛni di tazwara tebdam s ṛṛuḥ, tura tebɣam ad tekfum s tecriḥt? Ɛni s lǧetta, s lefɛayel n wemdan et tout? Donc, llan wid, iqeddacen-agi, llan wid, nenna-t-id ad d-xedmeɣ résumé n ubrid iɛeddan, llan wid ɛemden s wannect-agi, llan wid s lqella n tmusni. Llan wid d iqeddacen n Cciṭan s yiman-nsen. Nenna-t-id di tebrat-nni i iɛeddan akkenni, deg wayen d-ncerk abrid-nni i iɛeddan, d iqeddacen n Cciṭan, des serviteurs de Satan, des satanistes. Normalement, wagi neẓra-t, s wannect-agi. Ass-agi, bɣiɣ ad cerkeɣ, yid-wen, aytmaten, tiyessetmatin, amek ara ten-neɛqel, wigad-agi? Amek tura, ma ad d-tiniḍ ay d-qqareɣ nekkini, yella uqeddac n lekdeb, yella uqeddac n tidet. Même nekkini, ayen akka ad d-iniɣ les points-agi, sɛeddi-yi deg-sent. Sɛeddi deg-sent. Nekk d annect-agi i xeddmeɣ, i wakken ad waliɣ wagi, win umi smeḥseɣ akk, win umi smeḥseɣ ara. Même nekkini, ad k-encouragiɣ, bdu yis-i même, si tura. Donc, amek ara neɛqel iqeddacen-agi n tidet ɣef iqeddacen n lekdeb? Nenna-d di tewwilt-nni i iɛeddan, llan wid n tidet, llan wid n lekdeb. Donc, ad ten-neṭṭef, Muqel iqeddacen-agi tettwaliḍ akkagi. Uqbel ad kemmleɣ, nniɣ-t-id u mazal ad s-d-ɛawdeɣ, di leɛnaya-nwen, ur sɛiɣ d wi d-ssibliɣ. Ur sɛiɣ d wi d-lhaɣ akkagi ad d-iniɣ d aqeddac flan neɣ ad ttxemmimeɣ s aqeddac flan neɣ ula d keččini neɣ kemmini ur ttxemmim ara ad d-tiniḍ aǧu kan ad muqleɣ. Wagi err-it i yiman-ik ad yili d lsas di tudert-inek neɣ di tudert-inem. Ḥaǧa tamezwarut, muqel lfakya ad ten-iṭṭafaren. Lfakya i t-yeṭṭafaren di tudert-nsen. Ma kini ad ttcasiɣ, ad ssufɣeɣ lerwaḥ n diri, srusuɣ ifassen-iw ɣef imuḍan ḥellun, lmuɛǧizat, lḥaṣul, amdan-agi yeṭṭef di hedder, itu, kiki, kiki. Tawḍeḍ s axxam, tafeḍ yekkat tameṭṭut-is, neɣ tafeḍ yekkat weltma-s, neɣ tafeḍ ur yettemlaɛi ara akked baba-s, tafeḍ ur yettemlaɛi ara akked yessetma-s, yesɛa imeddukal-is ur yeɛdil ara akkid-sen. Ad tafeḍ gma ad d-yekker, ad d-ibuci le divan. Atenti, muqel lfakya di tudert-ines. D acu i t-iṭṭafaren umdan-agi? Seg d amdan yellan d lbaraka, yesɛan cchada yelhan, acu k-yenna, acu tennan lecɣal n Ṛṛusul mi sbedden akkenni sebɛa iqeddacen-nni? Nnan-asen ilaq ad ilin, xedmen tlata n ccuruṭ, ččuren d Ṛṛuḥ n Ṛebbi. Sɛan cchada yelhan, sɛan tamusni, des sages. Ččuren d Ṛṛuḥ n Ṛebbi. Sɛan cchada yelhan, et des gens sages, yeɛni d wid yesɛan lḥikma. Xaṭer ma d-nini tamusni, mačči tamusni, yeɛni sɛan les connaissances akkagi n ddunit, lḥikma n Ṛebbi. Yefka-yasen-tt-id bab n tmusni, win as-tt-imudden i Sliman. Muqel, lfakya ad ten-iṭṭafaren. Wala muqel ma yeččur d Ṛṛuḥ Ṛebbi neɣ xaṭi. Ulac, ma ur teččureḍ ara d Ṛṛuḥ Lqudus, ma ur d-terris ara fell-ak tezmert n Ṛṛuḥ Ṛebbi, tin yellan di Acte 8, Acte 1:8, surfet-iyi, lecɣal n yimceggɛen, lecɣal n Ṛṛusul, ixef amezwaru, taseddart tis 8, ad d-ters fell-awen tezmert n Ṛṛuḥ Ṛebbi, ad tilim d inagan. Mebla tagi, tagi ad d-nehder amek daɣen, nenna-d yiwet n tikkelt amek ara tbeccreḍ awal Ṛebbi, ad d-nkemmel, mazal tadwilt tis snat ad tt-id-kemmleɣ. Ma ur teččureḍ ara d Ṛṛuḥ Ṛebbi, c'est pas la peine. Qqim kan axir-ak. Ur tettaweḍ ara, akken neqqar nekkni, taɛemmurt n warẓen-nni, tizizwa, les abeilles. Ur tenǧeɛ ara, ɣaṭ ad tenǧeɛ ad k-kfun. Lfakya-nsen, tis snat, tiɣri, awal-nsen, imeslayen-nsen. Acu k-yenna Lmasiḥ sɣur Matta, di Linǧil sɣur Matta 24, taseddart 4? Lmasiḥ yenna-k, ḥadret iman-nwen akken mkul yiwen ur ken-ittseḥḥir ara. Tafeḍ d iseḥḥaren. Tafeḍ ssnen ad hedren. Ma ak-d-iṭṭef d aḥeddad n wawal. Akken s-yenna Zeddak Mulud, d aḥeddad n wawal. Ad ten-tafeḍ d iḥeddaden n wawal. Awal yewzen, ad tafeḍ lḥaṣul d acu-t. Ḥader, ḥader. Lmasiḥ yenna-k, ḥadret iman-nwen akken mkul yiwen ur ken-ittseḥḥir ara. Parce que aṭas ad d-yasen, nekkini d Ṛebbi i d-iceggɛen. Acḥal nwala-ten, nekkini, yiwet tikkelt iruḥ yiwen ar yiwet, yenna-yas, di tmezgida, yenna-yas, a weltma, yenna-yas, Sidi Ṛebbi ihḍer-iyi-d fell-am. Tenna-yas, acu i k-d-yenna? Yenna-yas, yenna-yi-d, takmunin i d-ihegga Ṛebbi, d wa d akkin ara taɣeḍ. Parce que aṭas i ttestehzayen deg-neɣ s wannect-agi, wid ur numin ara, teẓram akkagi. Parce que llan wid yettaṭṭafen annect-agi d axfifan kan, d llɛeb. Tenna-yas, ur k-d-ihḍer ara Sidi Ṛebbi ɣef xemsa warrawen-inu i sɛiɣ da d akkin. Ay atmaten, ilaq ad nsers iman-nneɣ. Ilaq ad nserked iman-nneɣ. Ma nger win ay ɣlin d ssebba deg imecṭaḥ-agi i d-yenna Lmasiḥ. Ad ttuḥasbeɣ ɣef yal ameslay i d-nniɣ. Ten-tɛeqlem s lfakya-nsen, s wacu heddren. Tis tlata, Ṛṛuḥ n Ṛebbi. Ad k-d-iniɣ, ma tesɛiḍ Ṛṛuḥ Lqudus, ad tɛeqleḍ win deg i yella Ṛṛuḥ Lqudus akked win ulac. Ad tɛeqleḍ belli yekkaw di Ṛṛuḥ. Tabrat i yura Yuḥenna, tabrat tamezwarut, ixef wis 4, taseddart tamezwarut, yiwet n tseddart, ay imeɛzuzen, ur ssexlaḍet ara liman-nwen akked lerwaḥ akkagi. Lameɛna jerrbet mkul ṛṛuḥ, iwakken ad teẓrem est-ce que sɣur Ṛebbi i d-yekka, axaṭer aṭas n lanbeyya n lekdeb i d-yusan ar ddunit-agi. Tesɛiḍ Ṛṛuḥ Lqudus. Examinez toute prophétie à la lumière de la parole. Nniɣ-t-id di tedwilt-nni i iɛeddan. Meɛna-ines, examiner mkul aqeddac ara twaliḍ, a Ṛebbi di leɛnaya-inek, wagi ma sɣur-k i d-yekka, amin, neɣ ma ulac a Sidi Ṛebbi, sebɛed-it akken ibɛed igenni fell-i, ɣef lqaɛ. D lḥeqq-ik ad teẓreḍ annect-agi. D lḥeqq-ik akken ur tettiliḍ ara d, suref-iyi ɣef wawal-agi, d la poubelle. Ur ttili ara d la poubelle. Wagi d afakan n Ṛṛuḥ Lqudus, d axxam n Ṛṛuḥ Lqudus i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi. Nekni d axxam n Ṛṛuḥ Lqudus. Mkul yiwen d axxam n Ṛṛuḥ Lqudus. Yezdeɣ Ṛebbi deg-s Ṛṛuḥ-is. D Ṛṛuḥ Lqudus ad tɛeqleḍ. Ur ttagad ara. Ma tessutreḍ i Ṛebbi, Ṛebbi jamais ad k-yeǧǧ. Tanqiḍt tis ṛebɛa, d anwa ttɛeḍḍimen wigad-agi? Est-ce que d Ṛebbi neɣ d iman-nsen? Est-ce que ttḥemmilen ma asen-tiniḍ, ah, keččini, vraiment d lbaraka, ah, keččini d aqeddac, tu es un grand serviteur, keččini. D aqeddac n Ṛebbi. Ah, yiwet tikkelt ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Ad nettbeccir akkagi, dɣa llan wid iqeblen Lmasiḥ di tmurt, deg yiwet n tmurt akkagi dagi. Ḥku llan vraiment, llan d wid kecmen di la drogue, llan d wid twalam wigad akk i yesɛan les tatouages, wigad akk i ixedmen akk tixutam-nni, nihni akk flan akk iman-nsen, et tout, nettwala, nekkni nɣil d imakaren. Ad tafeḍ ur ttrusun les grosses motos, imuṭuten imeqqranen et tout. Ad nettbeccir sincèrement, nekk akked yiwen n gma-tneɣ akken i ddeqs i iqeblen ass-nni Lmasiḥ. Ṛebbi ddeqs i yesseḥlay akkenni, ddeqs i yefka akka la délivrance si lerwaḥ n diri, ddeqs lerwaḥ n diri i yeffɣen ad ttɛeggiḍen akken i zdat Lmasiḥ et tout. Mbeɛd mi nekfa akken i dɣa d-qqaren akk, i d-qqaren akk watmaten akk d tyessetmatin, ad k-ibarek Ṛebbi, ah, vraiment ad ken-ibarek Ṛebbi, kunwi, Dɣa yekcem-iyi ɣer lḥaḍer. Nekkni neqqar-as lḥaḍer, parce que ur ẓriɣ ara ma teqqarem tamtunt, aɣrum-nni n wexxam akkenni, ad s-txedmeḍ lḥaḍer, dɣa ad icuf. Dɣa ad tcuf temtunt-nni. Nekk kecmeɣ ɣer lḥaḍer, dɣa gonfliɣ. Ad tiliḍ ɣef tmellalin ad lḥuɣ. Ah, d axemmem kan kig amecṭuḥ yusa-d. C'est une pensée d Rebbi, d Rebbi i d-ihedṛen. Wa, anwa i yemmuten ɣef umidag? Ɛni d keččini? Ɛni d kečč i ixeddmen annect-agi? Oh, ya Sidi Ṛebbi. Ḥusseɣ yiwen n leḥzen ur t-tettuɣ ara. Neɣ qqimeɣ a Sidi Ṛebbi, semmeḥ-iyi. Sidi Ṛebbi mačči kan semmeḥ-iyi, mais ḥader-iyi seg wannect-agi. Ḥader, bɣiɣ imdanen ma ad ttwalin, ad ttwalin Lmasiḥ. Bulus yenna-k, si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Galates 2:20, ɣef Galatus 2, ixef wis 2, taṣeddart 20. Ma ddreɣ, mačči d nekk ara yettidiren, lameɛna d Lmasiḥ i yellan deg-i, ay yettidiren deg-i. As-nɛas Sidi Ṛebbi, bɣiɣ akka. Bɣiɣ amdan ma ad ttun, akka ara ttun, ara s-d-sin ad ihḍer, neɣ i d-wani ixeddem lmuɛǧizat, neɣ d Lmasiḥ. Mačči d nekkini. Isem n Lmasiḥ-agi ad ttawiɣ. D Lmasiḥ i d cciɛar-inu. D Lmasiḥ i d cciɛa-inu. D Lmasiḥ i d zzux-inu. Ttmuqul wigad-agi. Ad twaliḍ d anwa ad ttɛeḍḍimen. Tum akka i d-iṣaḥ wawal gar-asen neɣ xaṭi. Muqel-iten, jerreb-iten. Taneqqiṭ, bon, di tenqiṭ-agi, Tewɛer mliḥ, mliḥ, parce que tmuqleḍ imdanen-agi, d anwa ad ttmuqulen? Est-ce que bɣan leslak n terwiḥin, neɣ d yemma-t yemma-hum, idrimen? Anwa ttnadin wigad-agi? Acḥal n tura di tmezgidiwin ad tɛeddiḍ, neɣ tijemmaɛin akkagi, neɣ d atmaten, deg ad tkumaṣiḍ ad tesselmadeḍ, neɣ ad tjebbdeḍ ɣef ddnub, ad tnehhuḍ, Wakken yuɣal yir di ddnub ad ibeddi tura, ad s-inin wa d akkin, c'est un intégriste. Acḥal nwala-ten. Tafeḍ ɣlin watmaten di tqerɛet n ccrab, ɣlin deg winat di leḥwayeǧ icemten, umbeɛd ad kmaṣin iqeddacen-nsen qqaren ṭixer di wanect-nni tu, s-inin, kenwi, tu es un chrétien intégriste, un extrémiste, un chrétien extrémiste. Ah oui. D acu i ɣ-d-yenna Lmasiḥ? Ili-ken d imqeddsen, axaṭer Baba-twen d imqeddes. Nniɣ ara nili parfait, c'est très important. Ad nɛic di leqdasa, mačči ad nili parfait, parce que nul n'est parfait. Mais ad nɛic di leqdasa. Ar melmi ad nkemmel akkagi? Mi d-nenṭeq yiwen, presque ad s-dénoncer le péché, mais ad ḍaɛeɣ Sidi, ur ttḍaɛeɣ ara imdanen. Ad raḍiɣ Sidi, ur ttraḍiɣ ara imdanen deg wayen yeɛnan annect-agi. Parce que ilaq ara nettut d akken aytmaten, Ṛebbi d ṛṛeḥma, lameɛna d timest itetten. C'est un feu qui consume. Muqel imdanen-agi, acu ara d-qqareɣ, ad tkumaṣiḍ ad theddreḍ di tmezgidiwin neɣ d acu, ɣef annect-agi dɣa kumaṣin k-ttmuqulen s ddaw tiṭ, k-qadren et tout, maɛlic, mais, llant tmuɣliwin iheddren. Neɣ ad tkumaṣiḍ ad tbecreḍ di tmezgida, tekfiḍ abcar, bqa ɛla xir. Bqa ɛla xir, ma k-id-ɛerḍen ad tbecreḍ di tmezgida-nni. U timezgida anda sɛan awal, anda sɛan tamusni daɣen, d les textos, en direct, i win i ten-ttceggiɛen. Ayɣer? Parce que s-dénoncer lekdeb. Parce que ma tdénoncer le péché, mačči d lekdeb, ddnub. Parce que llan wid, ttruḥun, ad d-tafeḍ iman-ik di tmezgida di rebɛa, di xemsa. Aṭas ara k-ineqsen. Lfahem yefhem. Aṭas ara k-ineqsen. Muqel wigad-agi d anwa ttɛeḍimen, melmi, acu d-yenna Lmasiḥ? Matta tis 6, Matta ixef wis 6, taṣeddart 24. Ur tezmireḍ ara ad tqedceḍ i sin n ssyadi. Ya imma ad tkerheḍ yiwen, ad tḥemmleḍ wayeḍ-nin, ya imma ad teṭṭfeḍ di yiweḍ-nin, deg yiwen ad tserrḥeḍ i wayeḍ-nin. Ur tezmireḍ ara ad tɛebdeḍ Ṛebbi akked Mamun. Mamun, MAMON, mammon en français. Mačči yemma, maman. Mais MAMON. D Ṛebbi deg idrimen. Wagi i d yiwen, ḥaca wagi, le seul Dieu, hein, Dieu avec D minuscule, yeɛni iṛebbiten-agi lekdeb, i d-yudder Lmasiḥ di Tektabt Iqedsen. Di Linǧil-ines i ɣ-d-yewwi. Mamun. Idrimen. Est-ce que wigad ad ttnadin akkagi, neɣ ad ttnadin ad rsen ikustimen n wacḥal d amelyun, toujours la, yella ce qu'on appelle l'évangile de prospérité. Ḥadret iman-nwen, aytmaten. Ilaq ad nḥader iman-nneɣ seg wannect-agi. Yak ini ma thelkeḍ, c'est pas normal. Ma ur tesɛiḍ ara ṣṣurdi, ak ini c'est pas normal. D lekdeb, ansi d-wwin annect-agi? Ansi, ayen i d-tektabt iqedsen. Acu d-yenna Yuḥenna, taṣeddart, ixef 16, taṣeddart 33? Ah, bṣeḥ yenna-aneɣ-d, nniɣ-awen-d akk annect-agi, ihḍer-d ɣef leɛtab, ɣef aqraḥ et tout, i wakken ur tettaggadem ara. Di ddunit, dans le monde vous aurez des tribulations, mais n'ayez crainte, j'ai vaincu le monde. Di ddunit ad tesɛum tibuciḍanin, yeɛni ad d-tɛeddim si teswiɛin qerḥen, mais ur ttaggadet ara, ɣelbeɣ ddunit. Muqel imdanen-agi d acu i ɣ-d-ttawin. Ḥadret, surtout dagi di tmura-agi n lɣerba, wala di tmurt-agi, ama di Lezzayer, di tmurt n Leqbayel, neɣ timura-agi n Merruk, n Tunes, neɣ acu. Ça va, timezgidit mazal-itt meẓẓiyet, mazal-itt teǧǧuǧeg akkagi et tout, ad njebbed. Mais dagi yeqwa uselmed, ad k-d-ssufɣen leḥwayeǧ, ad d-tafeḍ iman-ik le ministère les avions. Tafeḍ sɛan ama d l'avion, wa sɛan, mačči d sseɛya-nni, je suis contre nekkini. Mais amek akka i d-yas yiḍes akkagi, ma kečč teṭṭseḍ deg winat di l'hôtel n xemsa neɣ n setta yetran, six étoiles, cinq étoiles, gma-k neɣ weltma-k ur yesɛi ara d acu ara yečč. Ɣriɣ yiwet tikkelt, da ara ken-ceǧǧɛeɣ, ttuɣ l'auteur-nni-ines, mais que ferait Jésus à ma place? D acu i ixdem Lmasiḥ deg umkan-iw? Wagi d yiwet n tektabt akkenni tetɛedda. Après ad qelbeɣ l'auteur-nni, ad wen-t-id-aruɣ ddaw la vidéo-agi ukessar. Donc, ad tɛeqleḍ, est-ce que d idrimen ad ttbecciren neɣ d leslak n terwiḥt? Neqra tmenta xemsa tneqqiḍin. Ad sent-d-nɛawed. Fasen-d ad d-nɛawed à la va-vite, bac kan tamezwarut, lfakya ad ten-iṭṭafaren. Nenna-d, lfakya ad ten-iṭṭafaren. Est-ce que ihedder ɣef Rebbi di l'église, deg uxxam yettemlaɛi ara akked yemma-s, neɣ akked baba-s, neɣ akked weltma-s, neɣ d acu? D acu i heddren? Imeslayen-nsen. Est-ce que ttseḥḥiren et tout? Tis tlata, Ṛṛuḥ Lqudus, d netta kan i izemren ad k-imneɛ daɣenni. D anwa ttɛeḍḍimen? Est-ce que di leqdic-nsen neɣ d Lmasiḥ? Tanqiḍt taneggarut, d leslak n terwiḥin i ttnadin neɣ d idrimen? Wali annect-agi a gma, a weltma. Ur sɛiɣ wi d-ssibliɣ, ur sɛiɣ wi d-lhaɣ akka wen-d-nniɣ. Yettali s Sidi Ṛebbi. Aya, ayen bɣiɣ kan nekkini, ayen bɣiɣ i wakken timezgida-nneɣ, timezgida n Yasuɛ Lmasiḥ, agdud-nneɣ, agdud n Ṛebbi, ad yili d win ibedden ɣef wawal n Ṛebbi, ɣef lsas n tmusni n wawal n Sidi Ṛebbi, ad ilin d inelmaden, mačči d imasiḥiyen, les chrétiens, les chrétiens, d inelmaden, les disciples de Christ. S wakka, a gma, weltma, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi. Ssarameɣ ma iqerḥ-ik ciṭṭaḥ lḥal, qerḥ ifelfel-agi, saɛef ciṭṭaḥ. Maɛlic, lameɛna di lfayda-nneɣ. Ma tesɛam isteqsiyen neɣ d acu, tzemrem ad d-tarum. Ma lḥaǧa twalam nessexṣar deg-s, neɣ lḥaǧa ur n-teɛǧib ara, tzemrem ad d-tarum. On est ouvert, ad neẓẓal, u Ṛebbi, après tout, Ṛebbi ad yettuɛḍem, nebɣa neɣ ur nebɣi. Ṛebbi, isem n Ṛebbi yuli, nebɣa neɣ ur nebɣi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, war tikkelt ad d-iteddun s leɛnaya-nnes kan. Amin.